Гала акультура аҩнаҟны иаԥҵоу ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Самырзаҟан» Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахореографиатә фестиваль «Диагональ» аҿы агран-при иаԥсахеит. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Беслан Кобалиа уаҟа инарыгӡаз аномерқәа дырзааҭгылеит. У нас было три номера. Абхазский праздничный танец, горский танец, аланский танец. Жюри и зрители были очень довольны. Им очень понравилось. Были восхищены. Иара убарҭ аномерқәа нарыгӡеит Санкт-Петербург имҩаԥысуаз афестиваль аҿгьы, уаҟагьы ансамбль «Самырзаҟан» агран-при иаԥсахеит. Ансамбль «Самырзаҟан» лаҵарамзазы Чачынтәылаҟа ааԥхьара рымоуп. В Чеченскую Республику мы должны поехать на фестиваль в май месяц 2023 год. Будем представлять абхазский праздничный танец, горский танец и аланский танец. Абас ала аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз ансамбль ахаҭарнакцәа Москваҟа рцара ҳалзыршаз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, акультура аминистрра, адепутатцәа, Гал араион ахадара, аҭаацәа уҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.